Tasuret Lḥemdu. S yisem n Ṛebbi d aḥnin yeččur d lḥanna. Ad neḥmed Ṛebbi ad t-neckeṛ. D netta i d bab n txelqit. D aḥnin yeččur d lḥanna. Yum lḥeqq, netta i d bab-is. D kečč kan ara neɛbed, d kečč kan i d amɛawen. Mel-aɣ abrid iṣewben, abrid n wid k-iruḍan, mačči d wid k-isserfan, neɣ wid mi ɛerqen iberdan. Tasuret Qul ya ayyuha lkafirun. S yisem n Ṛebbi d aḥnin yeččur d lḥanna. In-asen a wid ikefren, ur ɛebbdeɣ ayen tɛebbdem, ur tɛebbdem ka ɛebbdeɣ. Nekk ur ɛebbdeɣ ka tɛebbdem, kunwi ur tɛebbdem ara wagini la ɛebbdeɣ. Tesɛam kunwi ddin-nwen, nekkini sɛiɣ ddin-iw.